Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Nyang phon-phon that, mari kheueh geutanyoe sama-sama sare-sare sabe-sabe tapujoe Po keu hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang toh oleh Allah, nyang ka geubri nikmat umu panyang nibak geutanyoe mandum, nyang ka geubri nikmat seuhat badan, seuhat pikeran, hingga geutanyoe sama-sama beudapat kumpul nibak malam nyang mulia raya nyoe. Seulaweuet ngon saleuem hana tuwoe cit geutanyoe kirimkan keupada panghulée alam, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak, oh mak, watée lôn kheun sallallahu alaihi wasallam, mak neuteu'oh cit. Mangat geutanyoe mandum na pahala. Nah, lôn ulang sigoe teuk. Seulaweuet ngon saleuem hana tuwoe cit geutanyoe kirimkan keupada panghulée alam, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang toh oleh beuliau, nyang ka geuubah pola pike utak manusia dari utak-utak nyang jahiliyah, geuba geutanyoe keu utak nyang Islam, ya. Dari alam nyang hana jeuet tapeue, geuba geutanyoe keu alam nyang ka taturi peue nyan ilmu. Seulaweuet ngon saleuem lom hana tuwoe cit geutanyoe kirimkan keupada al sahabat dan keuluwarga beuliau nyang ka geubantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk meunegakkan agama Islam di ateueh rhueng bumoe Allah nyoe. Dan saleuem restu geutanyoe mandum keupada para alim-alim ulama, baik nyan ulama-ulama mutaqaddimin, ulama nyang mutaakhirin, serta ulama-ulama nyang muktabar sekalian. Kata-kata ketakziman dan wal ikraman ulôn tuan nyang mulia keupada Abon selaku pimpinan Pondok Pesantren Babul Ulum, dan nyang ulôn tuan hormati keupada gurée-gurée, baik nyan gurée seumeubeuet uroe maupun gurée seumeubeuet malam, nyang ka sudi rela geupeurunoe kamoe, nyang hantom kheun hék, hantom kheun beusan, hingga kamoe jeuet lah tampil di ateueh pentas nyang spektakuler nyoe. Seulaweuet ngon saleuem lom. Kata-kata keuhormatan ulôn tuan hana tuwoe cit geutanyoe kirimkan keupada Teungku Dewan Juri nyang ka geunilai kamoe dari awal acara sampoe akhé acara singoh. Dan ulôn tuan, dan teurimong geunaséh ulôn tuan ucapkan keupada Teungku Protokol nyang ka geuhôi nomor undian seumanéh-manéh jih, seuganteng-ganteng jih, hanya untuk mengupaskan saboh tema syarahan pidato nyang berjudul Gaséh Sayang Keudua Ureueng Chik. Umi-umi calon-calon penghuni syurga yang dirahmati oleh Allah. Dengan pengorbanan kedua ureueng tuha geutanyoe di dalam memperjuangkan masa depan aneuk, ternyata mak mantong le takalon kejadian-kejadian di dalam donya nyoe ureueng durhaka nibak kedua ureueng tuha. Maka oleh karena nyan, semakin canggih donya, semakin le takalon ureueng-ureueng durhaka nibak kedua ureueng tuha. Padahai geutanyoe sibagoe aneuk beutah ingat jasa ureueng tuha geutanyoe. Maka oleh karena nyan, le takalon aneuk jameun jinoe meunyoe ureueng tuha cit hana geuanggab lé. Le takalon aneuk jameun jinoe habéh laloe deungon donya, sehingga buet nyang geuyue lé ureueng tuha hana geudeungoe lé. Lagée contoh, yue seumbahyang. Watée yue seumayang na seumayang habéh? Hah? Nah, nyoe na alhamdulillah. Yue jak beuet. Dan le nyang laén-laén lom. Geutanyoe sibagoe aneuk beutah ingat jasa mak geutanyoe. Mak geutanyoe nyang ka meungandong geutanyoe 9 buleuen treb jih. Di ateueh nyan, geupeulahé geutanyoe, geudidik geutanyoe, Sehingga jeuetlah geutanyoe keu ureuëng-ureuëng dewasa. Mak-mak teukeudi ureuëng chik geutanyoe hana geupeulahé geutanyoe. Dan Allah hana geutakdirkan geutanyoe lahé u donya. Ék lahé u donya, tanyoe u donya, mak? Hah? Ék lahé tanyoe u donya? Hana, mak, hana lahé tanyoe u donya. Meunan cit deungon lé ayah geutanyoe. Beungoh seupôt geumita raseuki keu aneuëk. Hana beuh geumita beuh. Beuh geumutang pih. Nyang peunteng aneuëk bisa beujôh bu. Hana péng, kiban cara di ayah geumita péng. Na ladôm ureuëng tuha, mak, geumita raseuki deungon cara geujak pantoe luwah keudeh. Jak puih méuh. Nyan ban, mak. Dan na cit ladôm ureuëng tuha, mak, geumita raseuki deungon cara geumeutani, geupula jampli, geupula timon, geupula nyoe, geupula jéh. Nyan deumi keu aneuëk, mak, agar aneuëk bék sakét. Tapi, mak, le takalon aneuëk jameun jinoe, meunyoe ureuëng tuha cit hana geusayang lé. Ureuëng tuha dum na hék bak geumita péng keu aneuëk. Aneuëk jak kuliah peureulée péng, di ureuëng chik geumita péng. Geukirém keu aneuëk kiban cara aneuëk bisa jak kuliah. Tapi mak, le takalon aneuëk jameun jinoe, geujak kuliah cit kon. Geujak kuliah malah peuhabéh-habéh péng ureuëng chik mantong. Le takalon aneuëk jameun jinoe geujak kuliah cit kon, mak, kon. Jak kuliah malah peusakét-sakét até ureuëng chik mantong. Karena pakon lôn kheun lagée nyan? Karena mak, le takalon aneuëk jameun jinoe geujak kuliah, oh geuwoe u gampông ka geupuwoe aneuëk saboh. Nyan, ka geupuwoe aneuëk saboh. Geutanyoe bék taikot-ikot model lagée nyan. Karena nyan mak perbuatan-perbuatan nyang hana göt. Malah geutanyoe taberbakti nibak ureuëng tuha geutanyoe. Taberbakti nibak ayah geutanyoe. Ayah geutanyoe ka hék geuuseuha geutanyoe. Kiban cara geutanyoe beusukses. Karena lagée geukheun lam saboh lagu. Mak, kiban lagu nyoe, mak? Meunoe. Meunoe lagu nyoe, mak. Mak deungoe banmandum. Mak deungoe. Ureuëng chik deumi keu aneuëk, meuseu-meuseu ilah daya. Tapi aneuëk keu ureuëng chik, pisang putéh meuhareuga. Ureuëng chik deumi keu aneuëk, meuseu-meuseu ilah daya. Tapi aneuëk keu ureuëng chik, pisang putéh meuhareuga. Sikureueng buleuen poma meungandong, su'um tutong poma dirasa, jasa poma beutajunjong. Hai adék lôn bék durhaka, hai adék lôn bék durhaka. Ureuëng chik deumi keu aneuëk, meuseu-meuseu ilah daya. Tapi aneuëk keu ureuëng chik, pisang putéh meuhareuga. Yoh ubeuet geutingku-timang, geusayang geumanja-manja, hana pike batok ngon deumam. Nyang peunteng troh cita-cita, nyang peunteng troh cita-cita. Nyan geukheun lam saboh lagu, mak. Maka oleh karena nyan, geutanyoe udeb lam donya harôh taberbakti nibak keudua ureuëng tuha geutanyoe. Lagée geukheun lam saboh feureuman Allah Subhanahu wa Taala, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa bil faridainil ihsan." Nyang arti jih, berbaktilah kepada kedua orang tuamu. Nyan geukheun lam feureuman Allah, Teungku Dewan Juri. Nyan geukheun lam feureuman Allah. Maka oleh karena nyan, berdasarkan ayat di ateueh bunoe, nyang bahwa geujelaskan geutanyoe geuyue berbakti nibak keudua ureuëng tuha geutanyoe. Tapi pakon, le takalon aneuëk jameun jinoe nyoe takheun masalah berbakti nyan cit ka hana lé bak aneuëk jameun jinoe, mak. Hana lé nyan. Pakon lôn kheun lagée nyan? Karena le takalon aneuëk jameun jinoe habéh laloe deungon donya. Sehingga buet-buet nyang geuyue lé ureuëng tuha ka hana geudeungoe lé. Lagée contoh, yue seumbahyang, yue jak beuet, dan le nyang laén-laén lom. peue lom jinoe deungon keudatangan FB ya, WA, Twitter, dan BBM. Mak. Oh, mak. Mak. Oh, mak. Maho dum ureueng hai deungoe. Mak teupeue peue nyan BBM? Hah? Mak teupeue peue nyan BBM? Hana? Bah, kiban ci udeb bak jameun meu-BBM hai teupeue. BBM nyoe mak kon bahan bakar minyak, kon nyan nyang keuneuk kheun. BBM nyoe na bak aneuk jameun jinoe. Kira-kira mak na teupeue peue nyan BBM? Tanyong mantong aneuk jameun jinoe. Aneuk jameun jinoe bandum teupeue nyan. Boh peue tingkat BBM? XXN teupeue aneuk jameun jinoe mak. Nyan ban keuneuk kheun. Jadi bunoe deungon keudatangan FB ya, aneuk jameun jinoe habéh laloe deungon nyan mantong. Tiep uroe, tiep malam, ol sabe, hantom pre. Peuék lé status. Aku galau. Kenapa galau? Aku baru saja diputusin pacarku. Oh ya, kasihannya dirimu. Dikomen teuma lé ureueng laén, mak. Hai nong, bak awai lom. Ka meucewek lom. Rhah ék mantong bak mak, ka meucewek. Meucewek gob, meucewek jih. Hana mampu pih. Peue geujaweueb lé nong nyan, mak? Peue geujaweueb? Neuteupeue? Hana. Iri, bilang bos geujaweueb lé aneuk nyan, mak. Nyan geujaweueb, nyan FB ya. Deungon nyan keuh aneuk jameun jinoe habéh laloe. Sehingga buet nyang geuyue lé ureueng tuha hana geudeungoe lé. Lagèe contoh. Neuk, kajak bloe ôn rumpun siat gampông Balè bak keudè kak mar. Alah, tabe-tabe tanyoe, mak bloe dek mak ai udeh he. Siat gob. Nyan ban mak, nyan bèk sagai-sagai tapeuteubiet gata lagèe nyan. Karena pakon? Karena sakitnya tu di sini. Ban geulingoe lé mak tanyoe di sini, hai teungku dewan juri. Nyan. Geutanyoe udeb lam donya bèk sagai-sagai tameulawan peue nyang geuyue lé ureueng tuha geutanyoe. Peue lom tamumoe mak geutanyoe. Nyan ka teumasok keudurhakaan rayeuk. Karena lagèe geukheun lé Ibnu Umar. Nyan, lagèe geukheun lé Ibnu Umar. Tangisan bandua ureueng tuha nyan ka teumasok keudurhakaan nyang rayeuk. Nyan geukheun lé Ibnu Umar, hai teungku dewan juri. Nyan. Nyan. Maka oleh karena nyan, geutanyoe udeb lam donya bèk sagai-sagai tameulawan peue nyang geuyue lé ureueng tuha geutanyoe. Mana geutanyoe tabeubakti nibak keudua ureueng tuha geutanyoe. Karena lagèe geukheun lam firman Allah Subhanahu wa Taala dalam surat Al-Luqman ayat 14 dijelaskan, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wassaynal insana biwalidayhi. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi ainin anishkur li wa liwalidaik ilayyal masir. Dan kamoe peurintahkan nibak mandum manusia, beubaktilah nibak keudua ureueng tuha, mak deungon ayah. Mak geutanyoe nyang ka meungandong geutanyoe dalam keuadaan leumak nyang beutambah leumak dan meunyampihnya dalam 2 thôn. Beusyukurlah nibak lôn, geukheun lé Allah. Beusyukurlah nibak lôn dan nibak keudua ureueng tuha, mak deungon ayah. Hanya bak lôn lah teumpat keumbalinya mereka. Nyan geukheun lam feureuman Allah, mak. Maka oleh karena nyan, geutanyoe udeb lam donya bèk sagai-sagai tameulawan peue nyang geuyue lé ureueng tuha geutanyoe. Karena pakon? Karena nyan ka teumasok peurbuatan nyang rayeuk, peurbuatan nyang brôk. Nyan geukheun mak lé Allah. Tapi mak, nyoe takalon bak aneuk jameun jinoe, nyoe takheun masalah beubakti nyan cit ka hana lé bak aneuk jameun jinoe. Karena pakon? Karena mak, aneuk jameun jinoe malèe bak ayah jih ngon mak, aduh mak. Malèe bak dek bak ayah jih meunan mak. Dek ayah iboh upah. Dek ayah iboh neng. Dek ayah icapiek. Nyan mak, jih pat mak takot gadôh peunampilan mak cewek jih. Cewek dak lagak mak upah. Mantong lagak upah titu ngon cewek jih mak. Nyoe bukon masalah meucewek biôh, nyan, nyan. Lingoe beugöt nyan cewek. Santri lingoe cit beugöt. Bèk meucewek, asai meucewek, peue meucewek. Jadi mak meucewek nyan hanjeuet, hanjeuet. Peue lom tameucewek jih mak geutanyoe ngon ayah geutanyoe tinggai rumoh. Tautée mak geutanyoe ngon ayah geutanyoe rumoh tinggai rumoh. Hanjeuet nyan mak. Pi mak nyoe tatanyong bak aneuk jameun jinoe. Gata atau gata piléh cewek gata ngon ureueng tuha gata? Peue jaweueb aneuk jameun jinoe? Lôn piléh cewek lôn, cewek lôn manéh, boh cilak lé inti. Nyan geujaweueb lé aneuk jameun jinoe. Tapi meunyoe mak-mak tanyong mak-mak lôn mandum, Gata atau gata piléh cewek gata ngon ureueng tuha gata? Nyoe lôn jaweueb, Mak, lôn piléh ureueng tuha lôn. Pakon lôn piléh ureueng tuha lôn? Mantong jomblo, hana cewek lom. Peue takheun masalah cewek, konyol deh. Nyan, dan na cit ladum aneuk jameun jinoe, Mak. Meunyoe yue lé ureueng tuha jih hana geutem. Tapi, Mak, meunyoe cewek jih pakat meurumpok, sigoe-goe geupakat tem laju. Nyoe contoh aneuk jameun jinoe pakat meurumpok. Tet, tet, tet. Nyan bak teulingoe teumutik kaphé, teumutik aneuk jameun jinoe beudé. Teumutik cita-cita teh. Makiban lagu nyan, keunoe, deungoe buka jih. Sakitnya tuh di sini, di dalam hatiku. Sakitnya tuh di sini, melihat kau selingkuh. Sakitnya tuh di sini, pas kena hatiku. Sakitnya tuh di sini, kau menduakan aku. Sakit, sakit, sakitnya tuh di sini. Sakit, sakit, sakitnya tuh di sini. Nyan ban bang, bak teulingoe teumutik kaphé, teumutik aneuk jameun jinoe. Nyan geutanyoe udeb lam donya bèk sagai-sagai dan meulawan peue nyang geuyue lé ureueng tuha geutanyoe. Peue lam tapumoe geutanyoe. Nyang ka teumasuk keudurhakaan nyang rayeuk, nyan bak limoe gon. Hanya inoe kheueh nyang dapat ulôn sampaikan. Mohon maaf atas segala kesalahan dan kekurangan. Sigohlom ulôn tuan trôn dari mimbar nyang mulia raya nyoe, lôn tinggai ngon pantôn. Nyan. Tajak u gunong dan mita pala. Meuteumé pala meutikan timan. Lôn ék keunoe hantom peureulèe piala. Maka peue cit jak peugleh nyan utak-utak manusia. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.